Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat YouTube. Mudah-mudahan sahabat YouTube dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun, dimudahkan dalam segala urusannya, dan mudah-mudahan juga dilancarkan rezekinya. Amin amin ya robbal alamin. Jumpa lagi dengan saya sahabat YouTube di Adil Norbek. Kali ini saya menemukan dua ekor anakan burung hantu sahabat YouTube. Perhatikan sahabat YouTube tuh. Tidak sengaja tadi saya melintas di jalan raya ini, karena ini adalah persis di belakang tempat tinggal saya sahabat YouTube. Kebetulan tempat tinggal saya ada di dekat pohon bambu, dan kalau malam hari di atas pohon bambu suka terdengar ada indukan burung hantu. Dan tadi secara tidak sengaja saya mendengar ada suara-suara anakan burung. Ternyata benar sahabat YouTube, perhatikan. Nah, ini adalah anakannya sahabat YouTube. Nah, ini persis ini anakan burung hantu. Nah, mungkin dia baru mulai diterbangkan oleh induknya. Apa mungkin dia jatuh dari atas, tertiup angin, karena ini angin sangat kencang sekali. Nah, sahabat YouTube, sepertinya dia belum mampu terbang terlalu jauh sahabat YouTube. Nah, ini satu, yang ini kayaknya sudah, ini agak besar sahabat YouTube, yang ini agak besar sih, tuh. Nah, ini yang ini masih kecil sekali sahabat YouTube, yang ini tuh. Nah, ya kan, tuh. Nah, persis sekali. Ini anakan burung hantu sahabat YouTube. Nah, tuh. Mungkin dia jatuh tertiup angin di atas sana. Apa mungkin dibiarkan saja supaya nanti disamperin lagi sama induknya? Apa mungkin nanti saya ambil sahabat YouTube? Nah, ini sepertinya juga dia belum bisa terbang sahabat YouTube. Nah, ini masih anakan sekali sahabat YouTube tuh. Nanti hati-hati juga, saya akan mengambilnya sahabat YouTube. Nah, takutnya ini, yang ini soalnya sudah agak besar nih. Nah, nanti takutnya terbang sahabat YouTube. Kalau tidak hati-hati, ini takutnya terbang yang agak besar nih. Nah, kalau yang ini sih emang masih kecil nih. Ini masih kecil sekali yang ini tuh, ya kan. Kalau yang ini emang agak besar seperti itu. Karena emang sudah kebiasaan burung hantu itu, emang sudah biasa dia tinggalnya biasanya di pohon bambu sahabat YouTube. Nah, tuh. Perhatikan. Ini agak besar seperti itu nih. Ini sekanya saya zoom nih sahabat YouTube. Ini saya zoom. Ini sudah agak besar nih tuh dia. Nanti saya khawatirkan ini takut terbang seperti itu ini. Nah, kalau ini masih kecil, ini kayaknya belum bisa terbang. Kalau yang ini sahabat YouTube tuh. Kalau yang itu mungkin ini kemungkinan sudah bisa terbang tuh, ya agak sahabat itu tuh. Nah, kan? Apakah betul mungkin kalau burung hantu itu kalau di siang hari dia tidak dapat melihat, dan dia hanya dapat melihat di malam hari? Karena
Ternyata ini saya dekatin juga, dia tidak bereaksi, dia tidak terbang sahabat YouTube. Seakan-akan dia juga tidak melihat saya. Tuh. Tapi matanya sangat tuh, menatapnya juga bukan menatap ke arah saya sahabat YouTube. Tuh. Yang ini sahabat YouTube, ini agak besar sahabat YouTube tuh. Nah, ini agak besaran nih yang ini nih tuh, ya kan? Ya mungkin juga ini betul, mungkin kalau apa namanya, kalau burung hantu itu dia hanya dapat melihat di malam hari, mungkin karena katanya mitosnya begitu. Karena ternyata ini saya dekatin pun dia tidak ada reaksinya betul tuh. Tapi dia kayaknya matanya natap ke arah saya sahabat YouTube. Yang satunya agak tinggi sahabat YouTube. Nanti akan saya ambil pelan-pelan, ya kan? Mungkin cukup sampai di sini sahabat YouTube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.